Chaque année, au début du mois de février, la ville de Dunkerque est prise d'une étrange frénésie. Des milliers de personnes se déguisent et descendent dans la rue pour faire la fête, chanter et danser. Le carnaval a commencé. Son origine se perd dans la nuit des temps. Certains historiens affirment que la bande des pêcheurs est la descendante directe des fêtes que donnaient les armateurs avant le départ de la pêche à Islande. Une version un peu contestée pour des raisons de date, mais peu importe, la légende est belle et le carnaval de Dunkerque constitue l'une des plus grandes festivités populaires dans le monde. Plusieurs semaines avant le Mardi Gras, les Dunkerquois se transforment en masques lourds et commencent les préparatifs. Le costume, le kletsch, comme un trésor, est sorti pour être bichonné et consolidé. Le chapeau est remis en forme et agrémenté de nouveaux objets rappelant un bal, une bande ou une chapelle. Le parapluie fixé à un manche de canne à pêche, la perruque, les faux cils et les bâtons de rouge à lèvres redeviennent des ustensiles d'apparat des gros bras de l'agglomération, car selon les principes des grandes fêtes populaires, le carnaval de Dunkerque est fait d'outrance et de tolérance. Derrière le masque et le maquillage, on découvre le vrai visage de chacun. Mais attention, dire que tout est permis serait faire insulte au masque lourd. Le carnaval, malgré son apparente pagaille, possède des règles que tous les masques respectent scrupuleusement. Il existe d'ailleurs depuis quelques années une charte du carnavaleux respectueux présentée et expliquée aux plus jeunes à l'approche des festivités. Faire le carnaval, c'est respecter les traditions, les acteurs de la bande et être fidèle au rendez-vous de toute une population. Le carnaval, c'est la communion de toute une ville. À Dunkerque, tout commence et tout se termine par des chansons. Pendant l'avant-bande, la bande ou l'après-bande, chacun vibre au son des tambours, des fifres et des cuivres. Derrière le tambour-major, véritable chef de bande, les musiciens entonnent des airs traditionnels, déchaînant les chahuts des carnavaleux. Difficile d'expliquer l'amour des Dunkerquois pour cette fête traditionnelle. Les habitants de l'agglomération ont le carnaval pour compagnon tout au long de leur vie. Dès leurs premiers mois, ils assistent aux chahuts sur les épaules de leurs parents ou grands-parents. Adolescents, ils font leurs premières armes dans la bande avant de s'approcher des premières lignes enviées et respectées de tous. Et même lorsque le temps et les rhumatismes gagnent la bataille, pas question de rester chez soi. Le masque lourd revient dans la bande jouer de la musique ou, méconnaissable en figueman, faire de l'intrigue. Bref, le carnaval est toujours le plus fort, mais magnanime, il laisse le choix des armes. Chacun vit la fête à sa façon, dans les chahuts, dans la musique, en spectateur ou encore de maison en maison, car pendant la durée de la fête, de nombreux Dunkerquois ouvrent les portes de chez eux et accueillent les masques lourds pour boire un verre et manger un morceau. Dans ce que l'on appelle les chapelles, règne une ambiance extraordinaire. On saute, on boit, on chahute, on danse et on raconte ses exploits, son passage en première ligne, le hareng que l'on a attrapé sous le balcon de l'hôtel de ville. De chahut en chapelle, de rigodon en bal, la fête dure plusieurs jours. Avant bande le matin, bande l'après-midi, après bande le soir, dans les chapelles, avant de rejoindre le Cursal pour le bal. Et le lendemain, on recommence. Le carnaval est synonyme de mouvement, de poussée, de rencontre, de péripéties, de partage, de solidarité. Et chaque année, tous les Dunkerquois sont au rendez-vous. À chaque bande, les chœurs battent un peu plus fort dans les poitrines quand résonnent les premiers accords de musique. Le carnaval emporte tout sur son passage dans une folle sarabande qui atteint son apogée à la fin du rigodon final, lorsque tous les masques lourds rendent hommage à Copinard, le plus connu des tambours-majors, puis à Genoux, à Jean Bart, le plus grand des corsaires. Le carnaval de Dunkerque est un moment de communion, riche de l'imagination de ses acteurs. Chaque masque lourd apporte un peu de sa folie. L'événement ne peut laisser indifférent parce que le carnaval possède des instants de vérité, la force d'une fête populaire unique au monde.